Antes de comenzar a probar, necesitamos hacer unos pequeños ajustes. En User Songs tenemos que agregar un ID, debido a que por alguna razón Entity Framework necesita un ID único en todas las tablas, a pesar de que esta, al ser una tabla de relación, no necesite un ID único. Bueno, Entity Framework lo necesita para poder crear esta tabla en la base de datos a partir de este modelo. También en Music vamos a agregar el artista, ya que el artista está contenido dentro de la clase del álbum. Aquí también voy a agregar una nueva columna, artist. Muy bien. Y en Music voy a agregar una pequeña condición para que bypasse el filtro filters dot name si string dot is null or white space. Con esto le estamos indicando que si el filtro está vacío o es un espacio en blanco o es nulo, me traiga todas las canciones. .songs db context .songs .toolist, me traiga todas las canciones, y únicamente si el filtro no es vacío, else, aplique la cláusula where para filtrar las canciones. Muy bien, parece ser que los cambios están listos. Vamos a probar. Para esto necesitamos, en la sesión anterior vimos cómo levantar una base de datos por medio de Docker. Vamos a ocupar la misma instrucción para hacerlo y voy a ejecutar dicha instrucción. Nos crea una base de datos. Si nosotros ejecutamos docker ps, podemos ver que aquí se encuentra listada, significa que la base de datos se levantó bien. Me voy a Rider y le doy clic en debug. Vamos a esperar a que nuestro código compile y levante Kestrel. Lo primero que se tiene que ejecutar es mi clase seedData, donde por medio del método ensureCreated va a crear la base de datos. Después va a consultar la tabla de songs y ver que no hay ninguna canción, y comenzar a popular nuestra base de datos con los 4 álbums y las 4 canciones que nosotros vamos a tener siempre por default. Vamos a poner atención en lo que coloca aquí el debugger en la consola. Aquí nos dice Entity Framework Core está inicializando la base de datos por medio de appdb context. Voy a ir abriendo SQL Operations Studio. Aquí vemos se ejecutó un create database musicdb. Significa que se creó la base de datos. Después hay un alter database. Se crea nuestra tabla de álbums. Se crea nuestra tabla de usuarios. También nuestra tabla de user songs. Se crea la tabla de songs. Y después comienza a ejecutar. Este select es para songs. Este select se ejecuta por medio de esta instrucción. Después tenemos los inserts. Estamos insertando aquí todos los álbums que teníamos y después se insertan las canciones. Y listo, dice que se encuentra levantado en localhost 5000. Vamos a refrescar esto. Y sí, efectivamente, tenemos ya todas nuestras canciones que nosotros hayamos colocado por default aquí en nuestra lista de música. Me voy a ir a SQL Operations Studio y consultar en la base de datos. Hago la conexión default a nuestro servidor de base de datos local que acabamos de levantar con Docker. Se acaba de conectar. Y voilà, aquí está nuestra base de datos MusicDB. Voy a crear un nuevo query
porque si expandimos vemos aquí que están todas las tablas que automáticamente Entity Framework creó por nosotros. Le doy select asterisco from songs y select asterisco from albums, que son los datos que nosotros teníamos por default. Albums. Corro esto. Ups. Songs. Necesito seleccionar la base de datos MusicDB. Y voilà, estos son los registros que nosotros insertamos por default en SID Data, tal y como nosotros los tenemos listados aquí.